Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu وسلموا تسليما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatarakkasi paimeng tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Namukkekko ritu engka manekki ri lalenna warekkenna. Atau pada engka macengke-cengke masseppu ininnawa, tudang siata siapi ri lalenna iye wettu mabbarakkae. Tentu degaga pada niatta maneng, degaga pada yakkattai, dega pada itoddo, sangadinna melo manekki lellungngi riona Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo pemeng salawa nennia mappassalama masse lao ri ale malebbi'na Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasserie pammase nennia asalamang. Koe ritu seddi nabi iya engkae makkaletturekki ri olona Puang Allah Ta'ala. Mellau asalamakeng, asalamaketta maneng. Bukan hanya keselamatan duniawi, nekiya iyaro nello Nabitta, selain engkaki salama akki lino, makkutoparo matti iyaro Nabitta maladde nellau asalewangengnge, asalamakengnge matti ri wanua akhera'na Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mappasengngi ri anakna, anak riwakkan, anak rijajianna, anak pattolla palalona riasengnge Fatimah. Aga pappasenna Nabitta na, ye kutapkampoko matu nasseri munrinna Puang Allah Ta'ala, sappaka ri tellionro. Nakapang na de muruntukka ri ero tellionro, naraka tu onrong. Aga iyaro nakkeda Nabitta, sappaka nasenna, akkaka tu naseng akkisideppena timbangan amalakna rupa tauwe. Nomoro dua, sappaka engkaka tu ubonna letenna siratal mustaqim. Nomoro tellu, sappaka akkiolona bawanna suruga. Nakapang de muruntukka ri tellue ronrong, mannessenni wahe anakku Fatimah, naraka tu monro. Aga maksudna iyaro? Rirampe iyaro makkeda pura memang iyaro pangulukkeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mappaseng ri anakna makkedana, nomoro seddi naseng usappaka akkuyo seddena iyaro timbanganna amalakna rupa tauwe. Makkutana Fatimah, "Wahai Rasulullah, wahai abiku, wahai bapakku, magi naseng engka to kuro monro? Tidak adakah tempat yang lain selain itu?" Makkedai Nabitta, "Saya berada di situ tajengngi sininna ummakku. Niga na matu missengngi engka ero salah sewwanna ummakku naitimbang amala'na, naliwe' tane'na amala' jana, naliwe' tane'na amal keburukannya. Nekiya wettunna ettokku rino, engkai maladde' mappoji-poji ko iya, madosa tomi ha." Maka pada saat itu saya berikan syafaat terbaikku, nasaba engka memang maladde' mappoji ko iya. Narekko engkai teppu-teppu asekku ri seddena, nangkalinga asekku rifau-fau ri seddena. De tenna massalawanna ko iya. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nautama iyaro syafaatku ri timbanganna, namatane decenna, natama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nangka tokka naseng iyaro engka kaku yolona timbanganna, yolona jambatanna Siratal Mustaqim. Makkutoparo engka ka ri yolona babanna suruga, utajang maneng umakku. Termasuk iyaro babanna suruga. Suatu riwayat dikatakan, Nabi adalah yang paling sibuk nanti di akhirat kelak. Dena gaga pada sibukna. Magi nasanre gurutta iyaro nasibuk ladde Nabitta iyaro wettuewe. Nasaba de napaja nasappa umma'na mallisu-lisu tama ri naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana Jibril makkeda, "E Muhammad, magi na engka kutu manyameng-nyameng ri lalenna suruga, na engka umma'mu kerra-kerra maneng molli aseng." Nah, di situlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam de nakkeda cinappi. De nakkeda matuki Jibril. Ketika mendengarkan itu, nasalai onronna ki suruga, najokka neraka, najokka maneng sappai umma'na, inappa napati maneng ilalenna surga pammasena Puang Allah. Oleh karena itu, tomatoakki maneng, pappasenna anre gurutta. Pukkuki cara weddikki natanre matti Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Ada amalan napagurukki anre gurutta, mabela mopi nitaki makkeda ummakku iyaro. Mabela mopi Nabitta nissenni makkeda ummakku iyaro. Apa itu amalan yang diajarkan oleh guru-guru kita? Makkeda iyaro. Engka tu naseng amalan akku essona Juma. Yakku menre pakkatobbae, pada iyae menre na engka tu matu wettu tudang cinampe, nappaka moto mala katobba kedua. Di tempat duduk saya itu sejenak itu ada beberapa detik, mungkin hanya sekitar ya 5 detik atau 10 detik. Aga dibaca iyaro, tappa yala jaritta sebelah kanan. Nainappa itaro kuarota, nappa ibaca makkada Ahmad Nurullah, Muhammad Habibullah. Ibaca wekka tellu, mudah-mudahan makkada gurutta, narekko engka moki istiqamah pegau'i iyaro, maka itulah nanti yang membuat Rasulullah mabela mopi natanre manenni makkada ummatnya iyaro. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, keselamatan akhirat kita biasanya iyaro to mateppe'e, biasa iyaro tennya, bukan hanya keselamatan akhirat, lontokki ya selamat lino. Nah, itulah kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yekku itai ancajingenna, yekku loi pattama ku tasawuf e, yetu Nabitta ipancaji essona Senin. Iya. Magi najaji essona? Magi to najaji essona Juma? Kenapa mesti hari Senin? Ternyata, yekku ipalari tasawuf e, iyaro asene bahasa Arab, Isnain, dua. Dua. Salasa, tellu. Jadi, iya Salasa tellu. Arba'a, Araba, eppa. Kamis, bahasa Arabna Khamis, lima. Tapi pancaji ke Nabitta Isnain, Aseneng, dua. Magai? Makkeda memang iyaro Nabitta iutusi Puang Allah Ta'ala melo pasalama ri rupa tauwe dua onrong. Aga iyaro asalamakeng ku lino, makkutoparo asalamakeng matti ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu riellau setiap kita sholat dan sudah sholat, ketika kita berdoa, selalu kita mengatakan di akhir doa kita, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Jadi, loki salama ku lino, melo toki salama ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, purani denre makkeda natajaki Nabitta, yekku seddena timbangengnge ku akhiratna Puang Allah Ta'ala, kita larikan ke dunia, nasaba lottoki tu salama ki lino. Lottoki manyameng-nyameng ku lino. Magai? Nasaba ad-dunya mir'atul akhirah. Iyaro lino gambaranna tu akhirat, cerminna akhirat. Iya. Yakku malempuki mattujuki akku lino, maka insya Allah mattuju-tuju matu ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Karena itu adalah mir'ah. Jadi makkeda iyaro bacana anre gurutta pattasawufue, aga maksudna iyaro makkeda ipalari ku atuo-tuongeng linota. Makkeda denre Nabitta, sappakanna yakku seddena amala'na, aga senna pattimbanna amala'na rupa tauwe. Yakku lino tomatoakki, dena gaga kapa wedding tenna itimbanna maneng agaga. Iya. Pabbalu werre'ki itimbappa. Pabbalu relleki itimbappo. Bahkan ketika kita mau melakukan sesuatu hal, mesti kita timbang dengan akal kita. Aga maksudna makkeda, narekko meloko pegau siddi sewa-sewa, timbangi madeceng. Yekku engkami Muhammad upatudakku tu timbangammu, musti salama. Iyamitu maceko-ceko koku. De mutaro upatudangi Muhammad aku timbangammu. 15 kilo makkedako 20 kilo. Atau sebaliknya. Iyaro pakkolatta, kita ubah itu. Kenapa? Degaga Muhammad ipatudakko. Itu mappikkiriki. Kita pikirkan sesuatu hal, timbangi gare madecengi. Akko engkami Muhammad, akko iyaro lalenna iyaro pikiratta, pattuju iyaro. Insya Allah, makessing tu jago, jokkangenna pikiratta. Deto maceko-ceko, deto mappikkiri sala. Maka ipatudangi Nabitta. Ya. Makana tu denre, "Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu," to mateppe'mi, to mateppe'mi Puang Allah Ta'ala. Iya de narogi. Magi narogi? Nasaba memang ye parogiwi rupa tauwe, lalenna iya mage, dega teppe'na, dega to Puang Allah Ta'ala. Napegau'mi bawang sesuai dengan nafsunya. De natimbangi madeceng, de napatudang-tudang malebbi Nabitta aku timbanganna. Sehingga apa yang terjadi? Biasani iyaro maceko-ceko. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, aga iyaro makkeda Nabitta engka katu kuletenna siratal mustaqim. Riwayat makkeda ero pendapat makkeda iyaro jembatanna siratal mustaqim nasepappada nemme'e, dan itu pun dibagi tujuh. Ipatiku lino. Kalau kita mau selamat, iye dunia ini adalah jembatan. Lalenna iye lino engka pitung esso, mappammula Aha, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, pitung esso. Maka itu adalah timbangan kita. Itu adalah jembatan kita. Setiap hari adalah jembatan. Makessingi jokkata. Iya. Iye ku jokkaki, makessingi niatta. Magai siratal mustaqim te mujokka. Narekko engkami Nabitta itaro kuro pitung essoewe, maka insya Allah selamat. Iyanatu naraituntu lalenna sempajangnge makkeda, lise'na sempajangnge. Pakkatu yaseng lise'na sempajangnge. Iyatu lise'na sempajangnge eppai, akku lalenna sempajangnge. Aga iyaro yang pertama kutakabbereki, lise'na sempajangnge. Pakessingi peregangan takor. Yang kedua, tega lise'na sempajangnge, akki Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pakessingi koro peregaratta. Aga lise'na sempajangnge ketika kita duduk, yakku mattahiyyaki, massahadaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli, lise'na sempajangnge. Tegapi lise'na sempajangnge, bere selleng. Tapakessingi koro eppa. Lise'na tu sempajangnge. Tapi engka tu lise'na sempajangnge. Aga iyaro lise'na sempajangnge? Pallawangenna loroe sibawa sara'e. Dan itu adalah jembatan siratal mustaqim. Makessingi koro assiwompolota padatta rupa tau. Iya. Sesama keluarga, sesama tetangga, tapakessingi assiwompolota kekeluargaanta, aja tasibombe-bombe. Jangan saling mencela, jangan saling menghina. Magai deh. Lise'na tu lise'na sempajangnge. Aplikasi salat itu adalah kehidupan kita. Iya. Setiap kita salat itu engka maneng tu gunana dan itu natembak iyaro akko pallawangenna sempajangnge. Contoh kecil saja. Ketika kita mengatakan, "Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja." Aplikasi di dalam kehidupan kita. Betul tidak Allah itu yang kita sembah? Puang Allah Ta'ala mata isompa. De'to gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala iye tau. Isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala dalam artian kita berbuat syirik. Nanti makanya kita Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala maraja, tapi ternyata masih ada yang lebih besar daripada Allah di dalam kehidupan kita. Padahal silalota dene massempajang, Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang kusompa, idi tomi Puang kuonro marellau. Betul tidak itu? Aplikasinya itu di dalam kehidupan kita. Iya. Jadi, ko loki palesu iyaro tomatoakki maneng, maka kembali kepada kehidupan kita semua. Jadi, selama 7 hari itu, itulah jembatan siratal mustaqim. Ibagai fetu iyaro gemme'e, ibagai fetu essoewe. Mage, leteni koro. Jangan sampai jatuh. Artinya jatuh, ipegau'i, de dipatettong Nabitta akko jembatangnge sebagai petunjuk. Yang terakhir, tomatoakki maneng. Makkeda Nabitta denre, sappaka ku yolona suruga. Akipalali ku lalenna lino, bettuanna gi makkeda Nabitta, sappaka akkitongengnge. Berdirilah di dalam kebenaran. Iya. Namu nasaba maga batemu, nasa iya rompo de tu muhancur. Asal engka moko tettong ri tongengnge, musti lolongekko asalamakeng cappa. Jadi iyaro natodo. Makanya, lo manaki tu salama tomatoakki maneng, maka tatoddo'ni denre iyewe telluewe, insya Allah. Mattuju jama-jamatta linota, mattuju jama-jamang akheratta. Bahkan Nabi tidak pernah melarang kita untuk kemudian mencari nafkah duniawi. I'mal lid dunya ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika tamutu gada. Rasulullah senantiasa, "Yekku mujama jama-jamang linomu, attongeng-tongekko. Pappada lona kuloko to mattaru. Tapi sebaliknya, yekku pole pangollina Puang Allah Ta'ala, lo massempajang, pegau toi attongeng-tongeng tokko, pappadaki lona lono mate baja." Iya. Kerjakanlah dengan betul-betul. Magi pada loko salama. Dalam dunia ini, ipahang tu madeceng makkeda, "Kulino we. Siaga to iye tata wedding to kulino." Ya ku manrasa-rasaki bale, detto na metta tu. Paling 30 tahun, 40 tahun, ke manrasa-rasa. Tapi setelah itu, yekko engka mukki toddo'i tongengnge, patudangi Nabitta ku yolota madeceng, maka kita akan mendapatkan di akhirat nanti keselamatan yang abadi. Ya, khalidina fiha abada. Selama-lamanya, selama-lamanya, selama-lamanya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, tomatoakki maneng. Maka pada loni mai. Ya. Pada paddiddi atitta ri tongengnge. Itaroi pikkiritta ri tongengnge. Itimbangi madeceng, naipatudang Nabitta sebagai pemandu kita. Kalau kita lakukan ini, Bapak, tomatoakki maneng, insya Allah, iya makessing jokkana jama-jamangnge, tapakessingi niatta. Setiap kita mau berbuat, niatta tapakessingi diolo. Kenapa dengan niat? Makkeda tu torioloe, agi mutodo pammulang, iya to tu matti simata mulolongeng paccappurenna. Yekku deceng toddo'ta, niatta makessing, maka setiap langkah-langkah kita adalah ibadah. Yekku makessing niatta jokka mammeng, makessing niatta lo mattasi, wedding jaji seddimi bale yala lesu, secara finansial rogiki, nekia langkah-langkah kita, setiap langkah kita adalah nilainya ibadah. Maka itu adalah keuntungan kita di tujunna to mateppe'e, mage nasaba makessing niat. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan barakka Puang Allah Ta'ala mancaji ko ritu pangajar di mana makkutoporo iya pribadi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ويا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.